Nusia hun haksa tampi kawmkalah damlohna, lungkhamna tampi om phial ta mah leh tuate sung pan gualzawhna hong pia zel in ah, cidam takin tuni PLM service, 2024, tuni in ah nuamtaka hong zangsak i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Nung in ah PLM ten khatvei hong seh khin in ah, ko i ka pawi lak uh tawh kituak in ah peng tai ngei ka cih leh hong seh kik leuleu in ah. In ah, tuni in ah tu sung teng damlohna haksatna tuamtuam tawh lungkhawng zing kei in ah, Mawinu pa kiangah nang zang in ci in ah ka piakpiak leh nang kiseh ciang nang zang in hong ci in ah, tua manin ah kei, ahi thei bangbang in ah kong ding a. Tuni pen sermon zong ahi lo kei zongin ah lungdam kohna bek ka gen ahi zongin ci in ah hong sehte, makaite le i biak Pasian ka zahtakna tawh hong ding khia limlim ka hi a, tu laitak pen no tung panin ah thu gen, no i Pasian thu gente le thapiakte ngaingai dingin ah ken, a zaza dingin ah kei ka kituat zaw a, tu laitak, ahi zongin ah tuni in ah Pasian in zong kawlsa hi ding ka lamen a. Pasian thu gen ding cih ka ngaihsut ciangin ah bang gen leng hoih ding hiam ci-in ka ngaihsunsun a, kuamah hatthot dingin lah kuamah om ka sa kei a, ahi zongin ah, ka lungsim ah Lai Siangtho mun khat hong suak in ah tua tawh, kizui in ah Pasian thu lungngaihna le genkhopna genna nei to ni in ah, in Mate a lian 16 a neu 26na hong sim ning. Mate a lian 16 a neu 26na ah a bul pat deuh pan hong sim ning in ah, 24 pan hong sim suk ning maw. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nung a zui a suahnop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Lai Siangtho simnate i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah ka gen nop thu in ah, Pasian adingin ah i supna in ah metna hi ci maw. Pasian adingin ah i sup ngam nak leh Pasian in ah, metna, ahih kei leh, hong thuk kik ding hi ci mai ni in ah, tua tawh kisai tawmcik khat, genkhawm leng ka ut a. Supna i cih ciangin ah, supna i cih ciangin ah nam tampi om in ah, tuni ei gen nop supna ahih leh Pasian min hanga i supna baina, ahi zongin ah Pasian min hanga i tanlawh hamphatnate ci in ah gen nuam ing. Tua pen bang danin gen nuam ka hiam cih leh, nang Pasian min hangin bang tan nuam, bang tan na hiam? Gentehna khangnote bang Pasian thu na upna hangin, Pasian na zahtakna hangin ah gualnopsakna, zu dawnna, thaikapna ahi zongin ah, numei gilo ahi, hoih lo ahi zongin ah, Pasian deih lo hi cih na thei gige khat na zuih lohna zong pen, tua pen supna khat maw, leitung lam pan. Ahi a tua pen nang in ah Pasian min hangin sum ngam, tan ngam cih tua pen, kong bul gen nuam deuh a. Hih lai munah a genna bang hiam cih leh, mi khatpeuh leitung ama nuntakna taktak, a nuntakna a tan nuam lo mite in ah ama nuntakna taktak tan ding hi ci. Nuntakna i cih in ah Jesu in bang hiam cih leh keimah in nuntakna ka hi hi ci maw. Tua ahih manin ah Pasian i tan leh pen nuntakna taktak a tan i hi a. Pasian sangin ah na dang zaw i teel a ahih leh leitungah nuam i sa mahmah phial zongin ah i nuntakna taktak ahi Jesu tan ahih manin ah i kha nuntakna tan ding ahih manin ah i nuntakna taktak a tan ahi cih pen tua hi. Tua hi in ah tuni in ah, Pasian hangin ah i supnate tuni in ah a simple thei penpen in ah gen ding hi lehang. Nang in ah, Gentehna ken kong genteh ding inah ei theih ziau ding inah bang hiam cih leh, Mawinu pa bang ci lengah amah a tangval lai bang a gen uh ciang inah state dang khawng a susi zial ding khawng kisamsam dan ahi ve. Ahi hang a man pen kei biakpiakna ah Pasian phat nuam ka hih man inah tua sum tampi ngah ding a phial zong pai kei ning ci inah a nial ngamna maw. Tua zong pen Pasian min hanga sup ngamna khat hi inah tua pen Pasian min hanga tanna, a man pen nuntakna taktak a teelna nam khat hi. Tua hi inah tuni inah Pasian min hangin nang bang suplawh na hiam? Pasian min hangin nang i teel ding nam nih a om lak pan inah Pasian teel zaw maw, ahih kei leh Pasian deih loh lam metna teel zaw na hiam? Pasian deih lam supna teel zaw maw, Pasian deih lam metna teel zaw na hiam cih tuni inah i lungsim ah ei le ei khat le khat kidong ding hi hang. Ken tuni inah bang supna ngah ka hiam cih leh, nidang inah ka nungak lai ci mai ni inah, tun gen leng bel zong hong um lo ka thei ding lo, ciang gen dah ning inah a kiphat khawng sa kha leu cin maw. Inah Pasian thu, Pasian thuman thutak ka teelna hanga ka suplawhna hon khat om hi. Pasian ka teel zawkna hanga hiah ka ngah lohna, hamphatna ka ngah lohna zong hon khat om hi. Ahi zong inah tuate pen ka sup ngamna inah bang hiam cih leh nuntakna taktak ahi Pasian ka teelna hang, nuntakna taktak tua teel zaw, leitung tawmvei nopsakna, hamphatna, hauhna, minletnate teel in ahi lehang ka kha nuntakna taktak ahi Jesu pen tanlawh ding ka hih man inah tua ka ngaihsutna hang inah ka nuntakna taktak ka teel zawk man inah tua leitung hamphatnate suplawh ka hi a. Ahi zong inah tuni inah bang gen nuam ka hiam cih leh hih takah pen mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh le bang phattuamna om ding a hiam na ci hi. Tua ahih man inah den a ka gen mah bang inah Pasian teel zaw lo inah leitungah hauh mahmahna, nopsakna ahi zong inah teel inah i kha nuntakna tan lehang a metna khat zong om lo hi. Tua ahih man inah nuntakna pen bang tawh lei kik thei nawn ding a hiam ci inah na na gen hi. Pasian min hanga sup ngamna i cih ciang inah leitung lam pan ngaihsun leng pen haivai e maw. Haivai inah leitung mit tawh i et tak ciang inah hai hong kisa. Hai hong kisa inah ama met nading lawmlawm thei lo. Ahih kei leh ama ading nangawn ngaihsun thei lo ci inah hong kimawhsak kha thei hi. Ahi zong inah tuate pen i kha nuntaknate i ngaihsut ciang inah tuate pen sawltak Paul inah tan bang ci dia, thuak tham ka sa nai kei hi a cih dan inah tuni inah thu um mite in tua dan lungsim i neih ding ka lunggulh mahmah a, ken thu ka gen tak ciang inah hih dan thuakna lam pian vive gen ding ka lungsim ah hong suak zel inah bang dan ahi tam, Pasian in kul sa hi tam, ahih kei leh kei i lungsim ngaihsutna ahi diam thei keng inah ka sermon zong nih veina khawng hi ta inteh, nidang a ka gen zong tua Sadrak, Mesak te, Abednego te thu hi inah Pasian in hong hotkhiat kei zenzen le zong cih maw, tua Pasian tungah cihtakna zong ka na gen khin ta a, hih lai mah pan inah tuni inah ka lungsim ah a hong suak ahi tuni a kong gen thu zong tua dan nam mah hi inah Pasian sungah cihtakna i cihte pen i hamphat man, i hauh man, i lawhcin man a Pasian i a kibia ding hi zaw lo inah Pasian in thupha hong pia kei zenzen inah i daupai kei zenzen le zong Pasian pen i biak veve ding hi cih tuni inah hong gen nuam ing. Tua pen zong ki-amen zuahzuah lo kha thei maw, ahi hang inah tua pen thuman thutak hi. Malakhi a lian 3 a neu 13na i sim tak ciang inah midikte le migilote kilamdanna ci inah tua lai mun pen hong sim nuam ing. Malakhi hong sim ning. Malakhi a lian 3na sungah a lian 13na pan midikte le migilote a kilamdanna ci inah a thulu ah Topa in hih bangin ci hi: Kei tawh kisai-in na kampaunate uh khauh mahmah hi. Note in bang kampau ka hi uh hiam na ci uh hi. Note in Pasian na i sep hangin a mawkna hi. Ama hong sawl bangin i sep hangin bang a kimanna om a, i gamtatna sate hangin i dahna lim vanglian Topa mai-ah i lah hangin bang phattuamna om ahi hiam? Tua pen i kisikna i lah hang a cihnopna hi inah, i muhna bang le mi kiphasak teng mahin thupha ngahin nuamsa uh hi. Mi gamtatsiate ahih leh ci thei bek loin a gamtatsiatnate uh tawh Pasian ze-et napi un bangmah tuak se lo uh hi na ci uh hi, a ci hi. Topa zahtak mite khat le khat tua bangin thu kigen uh a, amaute thugennate Topa in za-in, ngai-in za hi. Topa in laibu khat nei a, amah zahtakin a thupi ngaihsut mite khempeuh tua sungah kiciamteh hi. Vanglian Topa in hih bangin ci hi, tua a kiciamteh mite pen keima mite hi ding uh hi. Keima in na ka sep ni ciangin amaute pen keima neih tuam taktak mite hi ding uh hi. Pa in ama thu a mang a tapa a hehpih mah bangin kei zong amaute ka hehpih ding hi. Tua ciangin midikte le migilote, keima na hong semte le hong sem lote kilamdanna na mu ding uh hi. Tua pen hih leitungah mihing mit tawh i et tak cianginah Pasian thu a zui lote, a ut dandan a kampau, a pheng paupaute ahi zonginah Pasian a zahtak lo, a kikhawm ngei pha lote khong peuh daupai zaw tawh kibang maw? Bang hang hiam cihleh Pasian thu pen direct a, thupha direct a, Pasian sial nek dan a hong tung lo ahih maninah i ngaihsut cianginah, Topa aw, ken thu ngen ngen ing a, bang hanga ken ngah lo ka hiam? Bang hanga ken hih zahtaka na na sem, ahih kei leh Topa, ken nang zahtak mahmah napi inah bang hang ka thungetna ngah lo ka hiam ci-inah zong i thanem kha thei ding hi. Hih tengah Malakhi sunga genna mah banginah, tua banginah note khat le khat na kiho uh hi ci. I kihonate ahi zonginah i ngaihsutnate Pasian in thei inah, midikte le, tua midikte i gamtatnate pen ka lai ciaptehna khat sungah om inah, laibu sungah ka na ciamteh hi. Ni khat ni cianginah midikte le migilote a kilamdanna na mu ding uh hi ci maw? Tu laitakinah a kilamdang pah lo ahi phial zonginah a kilamdan ni khat hong tung ding hi. Ko bang, zan lamah lawmte khat in bang ci hiam cihleh, no lungdam khong ko ko, gan khong go zel, thu khong zong ngen ngen napi in na dau uh pai kei ta kei hong ci inah, hi sa peuhmah bilbel ing ci le sa lamah maw? Inah, ahi hanginah tua i daupai nadinga Pasian a ki-um hi masa lo a, Pasian pen ei hong bawlsa pa hi inah, ei pen ama bawlsa i hih maninah Pasian pen i phat ding i tavuan hi a, Pasian in thupha hong piak man beka amah a pahtawi ding le biakinn a pai dingte hi lo hi hang. Ci tuninah tha hong pia nuam ing. Tua hinah, tuni ka gen nop pen a bulpi inah tua hi, Pasian adinginah i supnate metna hi zaw hi. I haksatnate ahih leh Paul in bang na ci hiam cihleh, haksatna tampite thuakin vangam i lut ding ci hi. Haksatna thuak pipi mah vangam lut ding cih cianga nuamsapi a hausa vangam lut ding hi lo inah, haksa sapipi mah in vangam i lut ding hi ci. Tua i haksatnate, i vangikte mah tawh Pasian kiangah kitung ding ahih maninah, i haksatnate pen om lawlaw, beisiang cih bang om lo ding hi, leitung i nuntak sung teng. Leitung hauhnate, nopsaknate ahih leh vantungah i ken ding khat zong om lo a, Rom laikhak sungah bang na ci hiam cihleh, leitungah a kip ding khuapi khat zong om lo hi. Eite in ahih leh a hong piang lai ding khuapi a zong zaw ahi hi, na ci hi. Tua ahih manin hih leitungah pen a kip ding bangmah om lo hi. Sum le paite inn dim i khol zonginah zan khat thu a a kangmang pah thei hi. Tua cianginah i sih cianginah i hau mahmah zonginah, a haute le a zawngte pen i khankuang a sauna le a golna kikim hi. Tua ahih maninah nang hau mahmah na hih maninah na sih cianginah na khankuang inn cianginah kibawl tuan lo hi. Na zawn mahmah hanginah na khankuang pen neu cik nang tak loh nadingin a kibawl tuan lo hi. Tua ahih maninah hauhna letna i cihte pen i sih khit ciang i ken ding bangmah om lo ahih maninah, leitungah Pasian thu mah teelhuai zaw a, i kha nuntakna metna i ngah theih nadingah leitungah genthei phialin i haksa phial zonginah, tuate pen lungkia loinah Pasian adinginah supnate i zonginah Pasian adinginah haksatnate pen teel zaw ni cih tuninah tha kong pia zaw hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua hinah, Pasian zahtak in ah hi lehang leitung mahmah ah zong Pasian in bang ci hiam cih leh a gam le a dikna zong masa un, tua hi leh tua nate tawh hong pia thuah ding hi ci maw. Tua ahih manin ah Pasian in amah i zahtakna le i gentheih luat ding zong na phal tuan lo. Hong na phal tuan lo in ah Pasian in ah leitung mahmah zong a gah hong ngahsak hun na om veve hi cih zong tua tawh hong khup nuam ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni in ah Pasian thu i gen theih tua zah hi hen la, Pasian in ah a za ngai mite a ding in ah leitung ci le sa a ding bek hi lo in ah i kha a ding mahmah a a nungta i hihnate le leitung ah i thungetnate i ngah pah kei phial zong in ah, i hau pah kei phial zong, i pil pah kei phial zong in ah, Pasian nusia lo ding hi hang. Halleluiah. Pasian sungah i cihtaknate khahsuah lo ding hi hang. I thunget tak ciangin ah Topa hong damsak in ci i dam pah kei phial zong in ah biakinn paina a kipan i thungetna, Pasian i upnate khahsuah lo ding hang a, hanciam semsem zaw ding hi hang ci-in ah tuni in tha tua teng a kipia hi hang. Topa'n mimal kim i tan kim ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah chairman nu in ah, chairperson nu in ah hun tawpna dong pia ahih manin worship team teng kahto un la, Pasian min phatna la i sa ding a, tua khit ciang den a Nu Vung Bawi i hong gen mate, thungetna lunggulh ahih manin ah i siate a kipan i vekpi in ah a mai-ah thungetna lunggulh teng pai in ah, ahi thei teng in ah khut ngai in thungetsak ding hi hang a, tua khit ciangin ah sia assistant pastor pa maw, Sia Suan in ah thungetna tawh hun teng khaksak le cih.